L'expérience poétique, un podcast par Mathilde Vermeer. Chroniqueuse, romancière et conférencière, j'ai une passion infinie pour la poésie contemporaine. Depuis septembre 2021, à travers ce podcast, je vous fais découvrir les plumes qui me touchent, me galvanisent, élargissent mon horizon. Cette idée que les poètes sont des rêveurs, en apesanteur, en dehors du fracas planétaire, comme aveugles et sourds à ce qui les entoure, cette idée m'agace. Comment oublier les combats politiques de nombreuses voix littéraires, et notamment, au XXe siècle, ceux de Pablo Neruda, Yanis Ritsos, Léopold Sédar Senghor, des hommes de lettres qui ont été de grands leaders dans leur pays, le Chili, la Grèce, le Sénégal. Au nom d'un idéal de liberté, de justice, d'humanisme, ils ont mené les luttes de leur temps, payant un prix personnel élevé. Leur poésie est fidèle à leurs engagements, et leurs mots donnent encore aujourd'hui du courage pour aborder le réel, pour se mobiliser en faveur d'un monde plus démocratique, plus solidaire, plus respectueux du vivant. Dans la continuité, je vais vous parler de deux voix poétiques enflammées, portées par des convictions d'égalité et de respect. Fidèle à la ligne de la saison 4 de ce podcast, vous entendrez les textes d'un auteur du XXe siècle et d'une autrice du XXIe siècle. L'auteur, c'est Aimé Césaire, né en 1913 en Martinique. À l'occasion de ses études à Paris dans les années 30, il réfléchit à sa réalité d'étudiant noir et invente le concept de négritude, en réaction au racisme issu de l'idéologie colonialiste. Son désir, à travers sa pensée, est de fédérer tous les opprimés, de bâtir des sociétés qui soient véritablement alignées avec l'universalité des droits humains. Sa poésie exprime sa colère et son envie d'agir. Écoutez ce premier texte, publié dès 1939 dans le recueil Cahier d'un retour au pays natal. Et voici, au bout de ce petit matin, ma prière virile, que je n'entende ni les rires ni les cris, les yeux fixés sur cette ville que je prophétise belle. Donnez-moi la foi sauvage du sorcier, donnez à mes mains puissance de modeler, donnez à mon âme la trempe de l'épée. Je ne me dérobe point. Faites de ma tête une proue et de moi-même mon cœur. Ne faites ni un père, ni un frère, ni un fils. Mais le père, mais le frère, mais le fils, ni un mari, mais l'amant de cet unique peuple. Faites-moi rebelle à toute vanité, mais docile à son génie, comme le poing à l'allongée du bras. Faites-moi commissaire de son sang, faites-moi dépositaire de son ressentiment. Faites de moi un homme de terminaison, faites de moi un homme d'initiation. Faites de moi un homme de recueillement, mais faites aussi de moi un homme d'encensement. Faites de moi l'exécuteur de ces œuvres hautes. Voici le temps de se ceindre les reins, comme un vaillant homme. Mais les faisant, mon cœur, préservez-moi de toute haine. Ce qui me bouleverse dans ce poème, c'est à la fois le courage et le refus de la haine. Dans la foulée, je vous lis un second texte, fort, intense, publié en 1961 aux éditions du Seuil, dans le recueil Cadastre. Son titre est lapidaire. Mots. Parmi moi, de moi-même à moi-même, hors toute constellation, en mes mains serrées, seulement le rare hoquet d'un ultime spasme délirant vibre, mot. J'aurai chance, hors du labyrinthe, plus long, plus large, vibre, en ondes de plus en plus serrées, en lasso où me prendre, en corde où me pendre, et que me clouent toutes les flèches et leur curaré le plus amer. Au beau poteau mi-temps des très fraîches étoiles, vibre, vibre essence même de l'ombre, en elle, en gosier, c'est à force de périr. Le mot nègre, sorti tout armé du hurlement d'une fleur vénéneuse. Le mot nègre, tout poicre de parasites. Le mot nègre, tout plein de brigands qui rôdent, de mères qui crient, d'enfants qui pleurent. Le mot nègre, un grésillement de chair de la griffe sur le trottoir des nuages.
Le mot nègre comme le dernier rire vêlé de l'innocence entre les crocs du tigre, et comme le mot soleil est un claquement de balles, et comme le mot nuit, un taffetas qu'on déchire. Le mot nègre, dru, savez-vous, du tonnerre d'un été que s'arroge des libertés incrédules. Dans ce texte, je lis comme un retournement de l'insulte, du stigmate, se réapproprier l'étiquette infamante, refuser la violence et l'humiliation, revendiquer la fierté de ses origines, avancer vers une liberté qui est un droit de naissance. Je crois que celui qui a été longtemps député et maire de Fort-de-France serait heureux de voir les traces que ses écrits ont laissées parmi les jeunes générations. Je pense fort à lui en lisant une poétesse belge à la plume ciselée et explosive, Lisette Lombé. Dans le recueil Brûler, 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 publié aux éditions L'Iconopop en 2020, on peut ainsi lire le poème « Qui oubliera ?» Qui oubliera qu'à un noir on disait tu, non certes comme à un ami, mais parce que le vous, honorable, était réservé au seul blanc. Qui oubliera? Ils m'ont dit, tu es une bamboula, une grosse guenon, un cancrelat. Ils m'ont dit, tu es sale, sale bougnoule. Ta mère a couché avec un nègre, tu es une bâtarde. Ils m'ont dit, tu devrais retourner dans ton pays, dans ta brousse, dans ta hutte. Tu devrais remonter dans ton arbre, ta liane, tes bananes. Tu devrais remercier la Belgique de t'avoir accueilli, même si tu es né ici. Qui oubliera qu'à un noir on disait tu? Tu devras apprendre à passer ton chemin. C'est déjà loué, c'est déjà pourvu, c'est déjà complet. Tu devras apprendre à te justifier. Je suis belge, je suis diplômé, je suis qualifié. Tu devras apprendre une autre histoire aussi. Afrique, sauvage, sous-développée. T'intégrer, t'assimiler, t'encager, te corseter. Te faire douter, te faire avoir peur. Te faire avoir honte de ta couleur, te faire oublier tes frères et tes sœurs. Toi le petit oiseau exotique, la Joséphine Baker, gazelle tigresse, le cul, les fesses. Qui oubliera qu'à un noir on disait tu, qu'à un arabe on disait tu, qu'à une Rome on disait tu, qu'à toi mon père on disait tu. Non certes comme à un ami, mais parce que le vous, honorable, était réservé aux seuls blancs. Qui oubliera? Ce poème dénonce ce racisme toujours présent et le refus de l'accepter comme une fatalité. Rompre avec les mythes tenaces, montrer la bêtise et la méchanceté des préjugés qui perdurent. Se battre pour faire bouger les lignes. Je termine avec mon poème préféré de Lisette Lombé, celui qui donne le titre au recueil, celui qui transpire d'une énergie victorieuse pour déplacer des montagnes, pour s'affranchir des interdits, pour aimer et vivre selon sa volonté. Une respiration salutaire. Écoutez. En retard. En retard, en retard, tu es en retard. Tu pédales, tu cavales, tes perles brinque-balles sur tes secrets. Tu pédales, tu cavales, culotte trempée, lèvres gonflées, tu pédales, tu cavales. Brûler, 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 brûler. Tu pédales, tu cavales. Brûler la liste du padré, des interdits multipliés, distribués à la volée comme des claques qui carillonnent au chevet de tes égarements. Interdit de te maquiller, de rire à gorge déployée. Interdit de te décolleter, de raccourcir tes ourlets. Interdit de déambuler, flâner toute seule dans le quartier. Interdit de noctambuler. Interdit de boire, de chavirer. Interdit de danser, vibrer. Interdit de salir ta robe. L'honneur, le nom et la lignée. Interdit, interdit, interdit. Mais toi là, maintenant, arc-bouté sur ton vélo, le cœur tendu, amoureuse, tu n'en as que faire de tous ces interdits. Tu pédales, tu cavales, brûler la liste du padré. Tu pédales, tu cavales, tes perles brinque-balles sur tes secrets. Tu pédales, tu cavales, culotte trempée, lèvres gonflées, interdit d'interdire d'aimer, de désirer, de fantasmer, de s'attacher,
de s'enticher, de se sentir surexcité. Toucher, goûter, se délecter, te caresser. Culotte trempée, te caresser, lèvres gonflées. Danser, danser, vibrer, vibrer. Brûler, brûler, brûler. Je vous invite à réécouter ces textes. Pas besoin d'analyse, pas besoin de comprendre, de décortiquer. Sentez. Laissez flotter en vous, osez l'expérience poétique. Si vous avez aimé ce moment, je vous remercie de mettre un commentaire positif sur votre plateforme d'écoute. Sur Spotify et Apple Podcast, vous pouvez aussi le noter 5 étoiles. Cela aide à gagner en visibilité et à atteindre plus de personnes. Envie d'offrir un coup de pouce supplémentaire ? Faites un don sur Tipeee, partagez un épisode à un ami, parlez du podcast sur vos réseaux sociaux et mentionnez-moi, @Mathilde Vermeer. Ensemble, mettons de la magie dans le monde. Je vous dis rendez-vous très bientôt pour une nouvelle dose de poésie.